יעצט האלט מען די גמרא דף ס"ז עמוד א', דבי רבי ישמעאל תנא, פאר שורות פון אויבן, דבי רבי ישמעאל תנא, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברבי חנא זכריה עליו השלום, מאן די חודש'ליכע sponsor רבי צבי יודא פאלמאן לעילוי נשמת זיין טאטע הרב הגאון רבי עזריה זישע בן רבי משה אירי עליו השלום, בערך 12 שורות פון אויבן. ס'איז א שנעלע חזרה, אונז האבן געלערנט א לימוד פון א כלל ופרט וכלל, אז חוץ פון די איבעריגע פסוק פון תאכלו מכל אשר במים, איז ארויסגעקומען פון דעם אז תולעים פון כלים, ווערים אין כלים, און לאמיר זאגן א fish tank, א aquarium, בורות שיחין און מערות, דאס זענען גריבער וואס האבן נישט קיין connection צו live water, ס'זיצט, stagnant water, איז קען מען עסן אלע בריאים אפילו אן קיין סנפיר וקשקשת, אפילו אן קיין fins און scales. די גמרא גייט ברענגען נאך א ברייתא. א אנדערע מהלך, but די outcome גייט זיין די זעלבע זאך. so different method, but די outcome, די results גייען זיין די זעלבע זאך. so דבי רבי ישמעאל תנא, בית מדרש פון רבי ישמעאל האט מען געלערנט א ברייתא. שטייט אין פסוק במים במים שתי פעמים, צוויי מאל. זיי זענען צוויי כללים, איינס לעבן צווייטן אין די זעלבע פסוק. די פרט קומט ערשט אין די נעקסטע פסוק. אויב אזוי האלט די תנא דבי רבי ישמעאל, אין זה כלל ופרט וכלל, דאס איז נישט קיין כלל ופרט וכלל, מען קען נישט רוקן די פרט retroactively צוריק און אריין push ן אינצווישן, און מען קען נישט דא מרבה זיין יעדע זאך וואס איז כעין א פרט, נאר וואס דען גיי איך טון, אלא ריבה ומיעט וריבה, ס'גייט זיין א ריבוי מיעוט וריבוי, וואס איז נישט ממש ווי א כלל ופרט וכלל, ס'איז אביסל ענליך. so ס'איז דא צוויי שיטות אין שס, ס'איז דא תנאים וואס דרש'נען בכל התורה כולה כלל ופרט וכלל, און חוץ פון דעם איז דא אנדערע תנאים וואס האלטן דרש'ן ביי אזא מצב ריבוי מיעוט וריבוי. די יוצא פועל איז אנדערש ווי א כלל ופרט וכלל. נאר דא איז דא א אינטערעסאנטע זאך. even though בכל התורה כולה האלט די תנא דבי רבי ישמעאל בעצם traditionally by default האלט איך איך גיי יא מיט די מהלך פון כלל ופרט וכלל, אבער דא האלט ער ווען די צוויי כללות זענען neighbors און די פרט קומט ערשט א פסוק שפעטער, דעמאלס גיי איך גיין מיט די מהלך פון ריבוי מיעוט וריבוי. די יסוד הדבר איז, די כלל ופרט וכלל ארבעט, די חשבון, די לומדות אונטער דעם ארבעט, יעדע step איז מפרש די וואס שטייט פריער. so די כלל איז ערשט א statement, נאכדעם קומט די פרט און איז מפרש די כלל, און נאכדעם קומט נאך א כלל און איז מפרש די פרט. so ס'איז זייער וויכטיג די סדר ווער explain ט וועמען. מה שאין כן ריבוי מיעוט וריבוי ארבעט נישט אויף אזא אופן אז איינס explain ט די צווייטע, each פון זיי שטייט פאר זיך אליין. so קודם איז דא חזל זאגן ס'שטייט אין פסוק א כלל, great, ס'שטייט אלעס, מ'מרבה אלעס. נאכדעם איז דא א פרט, איי, we have א סתירה. מ'דארף עפעס אויספיגערן וויאזוי ארבעט עס. ס'דא נאך א כלל, נאך א סתירה, we gotta figure it out. so אויב אזוי ביי די ריבוי מיעוט וריבוי איז נישט אזוי וויכטיג די סדר, so מ'גייט פשוט מוטשענען וויאזוי עס מסביר צו זיין. פארדעם האלט די תנא דבי רבי ישמעאל היות די צוויי כללים דא זענען neighbors איינס לעבן צווייטן, בדרך לא ברירה גיי איך מוזן זאגן אז איך גיי גיין מיט א ריבוי מיעוט וריבוי, נישט א כלל ופרט וכלל. so ממילא גייען זיי דרש'נען, במים, במים ריבה, בימים ובנחלים איז א מיעוט, במים שטייט נאכאמאל במים איז חזר וריבה, האט ער נאכאמאל געמאכט א ריבוי, ריבוי מיעוט וריבה, ריבוי מיעוט וריבה, ריבה הכל, בין איך מרבה אלעס חוץ פון די ווייטסטע זאך וואס קען נאר זיין, די most extreme וואס איז נישט ענליך צו די פרט, מען וועט זען אין די גמרא וואס בין איך מרבה וואס בין איך ממעט, כ'וויל נאר מאכן א קליינע הקדמה, די עמוד א' איז אביסעלע חולינ'דיג, עמוד ב' איז סאך סאך גרינגער, so די ריבוי גיי איך מרבה זיין אלעס, די מיעוט גיי איך ממעט זיין אלעס, איי אונז האבן דא א סתירה, וויאזוי קען מען זיך דא א עצה געבן, okay, we'll work out א פשרה, מ'וועט עפעס אויסארבעטן, ביידע זאלן זיין צופרידן, אבער נאכדעם קומט נאך זאכן וואס זענען וואס זענען similar צו די מיעוט, אבער היות די תורה האט געשריבן נאך א ריבוי, אויב אזוי פשרה גייט שוין נישט ארבעטן, גיי איך מרבה זיין אלעס חוץ פון איין זאך וואס דאס איז די ווייטסטע זאך פון די ריבוי, כדי איך זאל קענען מקיים זיין די מיעוט, און די גמרא איז מסביר, מאי רבי, וואס האב איך מרבה געווען? חריצין און נעיצין לאיסורא, אז אפילו די גריבער וואס זענען יא connected צו די source פון די וואסער איז די פיש אסור אן קיין סנפיר וקשקשת. ומאי מיעוט וואס האב איך געזאגט אז ס'איז כשר אפילו אן די סימני טהרה, בורות שיחין ומערות להיתרא, די stagnant וואסער עט זיין מותר פון די שרצים אזוי ווי אין א fish tank אפילו אויב זיי האבן נישט סנפיר וקשקשת. פרעגט די גמרא אימא אפשר זאל מען זאגן אזוי, מאי ריבה, וואס בין איך מרבה, בורות שיחין ומערות לאיסורא, א stagnant וואסער עט זיין אסור אן קיין סנפיר וקשקשת, ומאי מיעוט, וואס גייסטו ממעט זיין? נאר איין זאך, מיעוט כלים, א קליינע fish tank, וועל איך זאגן okay, א ווארעם פון דארט דארף נישט קיין סנפיר וקשקשת, דווקא א זאך וואס איז די ווייטסטע זאך צו ימים און נחלים. דאס איז מסתבר איך בין ממעט, זיי זענען מותר אן דעם. וויאזוי ווייסט איך בין ממעט אפילו one step up, א גרויסע reservoir פון בורות שיחין ומערות טאקע stagnant, אבער ס'איז נישט connected צו די source, ווער זאגט אז דאס איז מותר אן קיין סנפיר וקשקשת? זאגט די גמרא, אם כן, אויב דו וועסט וועלן זאגן אז בורות שיחין ומערות זענען אסור, את זה תאכלו מאי אהני ליה, וואס טוט מיך די איבריגע ווערטער את זה תאכלו? די היתר כלים האב איך שוין ארויסגעלערנט פון די ריבוי מיעוט וריבוי, פארוואס דארף שטיין די עקסטרע ווערטער? על כרחך קומט ער מיך לאזן הערן א היתר פון מים שבבורות שיחין ומערות, אזוי ווי ס'שטייט אין די ערשטע ברייתא אז ס'איז מותר. פרעגט די גמרא, ואיפוך אנא, אפשר זאל מען זאגן פארקערט, דער תאכלו קומט מתיר זיין מים שבחריצין, און די גריבער וואס זענען יא connected, דער ריבוי קומט צו אסר'ן בורות שיחין ומערות. לויט די ברייתא לערן איך נישט קיין הפרט, ביז ס'עט זיין, עט זאגן קלאר אז דארף מרבה זיין דווקא עפעס וואס איז similar צו ימים ונחלות, איך גיי נישט מיט דעם מהלך, נאר לערן עס ארויס פון א מיעוט פון די גזירת הכתוב, so וויאזוי ווייסט ער דאס בין איך מרבה און דאס בין איך ממעט? זאגט די גמרא כדתנא מתתיהו אזוי מתתיהו האט געלערנט אין א ברייתא, דתנא מתתיהו בר יהודה, מאי ראית לרבות בורות שיחין ומערות להיתירא, פארוואס ביסטו מרבה בורות שיחין ומערות צו זאגן אז ס'איז מותר אפילו אן קיין סנפיר וקשקשת, ולהוציא חריצין ונעיצין לאיסורא צו זאגן אז די גריבער וואס זענען connected צו די source גייט זיין אסור אן סנפיר וקשקשת, איז די גמרא מסביר, ווייל מרבה אני בורות שיחין ומערות אז ס'איז מותר אן די סימנים שהן עצירים, זיי זענען טאקע צוזאמגענומען די וואסער, but there's no coming and going, די וואסער זיצט דארט אויף איין פלאץ, און ס'איז ממש ענדליך ככלים אזוי ווי א fish tank, ממילא אזוי ווי די fish tank האב איך ארויסגעלערנט אז ס'איז מותר אן קיין סנפיר וקשקשת, די זעלבע זאך ביי די stagnant וואסער. און מוציא אני חריצין ונעיצין שאין עצירים ככלים, שאין עצירים ככלים, זיי זענען נישט settled אין אזוי ווי כלים, נאר ס'קומט און ס'גייט ממילא וועל איך זאגן אז דאס איז אסור. קומט אויס די יוצא פועל פון די תנא דבי רבי ישמעאל איז equal exactly צו די ערשטע ברייתא, אז כלים, בורות, שיחין ומערות, stagnant וואסער, whether אין א portable כלי אדער אין א reservoir, איז מותר שרצים אן קיין סנפיר וקשקשת. ימים און נחלים און נעיצין, חריצין, דאס הייסט any moving water, any וואסער וואס איז connected צו די source, גייט אויך זיין אסור, גייט זיין אסור אן קיין סנפיר וקשקשת, אבער די מהלך ווי אזוי אנצוקומען דא איז א אנדערע וועג, איינער נעמט די scenic route און איינער נעמט די מער traditional route. so למשל, אנצוקומען פון בארא פארק קיין מאנסי דורך מאנהעטן, קענסטו גיין אדער מיט די FDR אדער מיט די West Side Highway. כ'ווייס נישט וואס דו רופסט scenic און וואס דו רופסט נישט scenic, אבער על כל פנים, מען קומט אן צו די זעלבע זאך. די וועג ווי אזוי ביסט אנגעקומען איז לכאורה די זעלבע וועג. דו ווילסט גיין נאך מער פארדרייט קענסטו גיין צו Staten Island, עט זיין מסתמא די זעלבע צייט, אן קיין טרעפיק אפשר, און אז פילן ווי ביסט אנגעקומען שנעלער, but לכאורה איז די זעלבע זאך. okay, די גמרא גייט צוריק גיין צו די ברייתא אין תורת כהנים, מ'האט עס געהאט אין די פריערדיגע עמוד, שטייט דארטן אויף די היתר פון שרצים און וואסער וואס ליגט אין א fish tank, איין היתר איז במפורש און איין היתר איז געשטאנען ס'איז בסתם. די גמרא אויבן האט געזאגט אז מ'רעדט צו די צוויי מאל וואס שטייט אין די תורה ביי ימים און ונחלים און איך exclude פון דעם כלים, fish tanks. אבער ס'שטייט נישט וועלכע פסוק איז מפורש און וועלכע פסוק איז סתמא. so אונז האבן געלערנט צוויי פסוקים, איינס איז געווען א היתר, דאס איז פסוק ט', דער וואס האט סנפיר וקשקשת, אותם תאכלו, קענסטו יא עסן, דאס איז א היתר. פסוק י' שטייט דער וואס האט נישט קיין סנפיר וקשקשת איז אסור צו עסן. ביי ביידע שטייט בימים ובנחלים. בין איך מדייק, טאמער ס'איז נישט קיין live source אין כלים עט עס זיין מותר אפילו אן די סימנים. איינס רופט מען אן מפורש, איינס רופט מען אן סתום. די גמרא גייט זאגן וועלכע איז סתום און וועלכע איז מפורש. זאגט די גמרא האי סתום והאי מפורש, וועלכע פון די פסוקים איז considered די אפענע פסוק און וועלכע איז די מער נישט אזוי obvious. איז פליגי בה רב אחא ורב הונא. רב אחא און רב הונא זענען ביידע געווען תלמידים פון רב אשי די בעל מסדר פון ש"ס, so זעט מען זיי זייער אסאך מאל צוזאמען, אזוי ווי אביי, רבא, רב און שמואל, איז דא רב אחא ורב הונא very much זייער אסאך מאל צוזאמען. איז חד אמר יש לו מפורש ואין לו סתום, אז די פסוק בימים ובנחלים, די ערשטע פסוק וואס שטייט אז דער וואס האט יא די סימנים איז מותר, דאס איז די מער מפורש'דיגע פסוק. דער פסוק וואס שטייט בימים ובנחלים ביי די צווייטע פסוק אז ער האט נישט סנפיר וקשקשת אז ס'איז אסור, דארט איז די היתר מער סתום because it's not so direct. דער וואס האט עס נישט איז אסור, which by default process of elimination גייט זאגן, דער וואס האט עס יא איז מותר. אבער וחד אמר איינער זאגט פונקט פארקערט, אין לו דער פסוק וואס האט נישט קיין סנפיר וקשקשת אז ס'איז אסור, מפורש דארט איז עס מער אפען, ויש לו ווען ער האט יא אז ס'איז מותר סתום איז מער פארהוילן. פארוואס טאקע? ס'איז מאי טעמא מאן דאמר יש לו מפורש, אמר לך וועט איך זאגן מיניה הוא דקא משתרי כלים, פון די פסוק האט מען ארויסגעלערנט אז וואסער אין כלים איז מותר, ימים ונחלים. דווקא דארט דארף זיין סנפיר וקשקשת, אבער בכלים איז מותר אפילו שרצים וואס האבן נישט קיין סנפיר וקשקשת. די צווייטע פסוק איז נישט אזא קלארע ראיה, די צווייטע פסוק שטייט מבשרם לא תאכלו, דאס שטייט לעבן די כלל פון במים, מכל הנפש החיה אשר במים מבשרם לא תאכלו, איז משמע לכאורה די איסור איז ביי יעדע סארט וואסער שבעולם אפילו ביי כלים, יעצט די פרט פון בים ונחלים שטייט פארדעם איז נישט אזא שטארקע ראיה מתיר צו זיין די וואסער אין די כלים. ווייל מאי טעמא דמאן דאמר אין לו מפורש אז די פסוק ווי שטייט דער וואס האט נישט די סנפיר וקשקשת איז אסור דאס איז מער די מפורש'דיגע פסוק, דהאי הוא דקא מוכיח אהייא. דער פסוק פון אין לו ער ברענגט דיך proof אויף די ערשטע פסוק ארויסלערנען א היתר פון כלים. so אזוי ווי אונז האבן געשמועסט נעכטן, די ערשטע פסוק שטייט טאקע זייער קלאר א חילוק צווישן ימים און נחלים און כלים. אבער ס'איז נישט קלאר אזויפיל אויב די חלק חילוק איז להיתר אז בכלים איז מותר אפילו אן סימנים, אדער לחומרא אז בכלים איז אסור אפילו מיט סימנים. There's no direct indication וועלכע וועג דער וואס האט נישט גייט גייט זיין דער וואס דער וואס איז אין כלים צו ס'וועט זיין מותר אדער אסור. אבער די ראיה אז איך גיי להיתר קומט פון די צווייטע פסוק ווייל אין די צווייטע פסוק שטייט אז איך קען נישט דארט קען איך נישט מדייק זיין נאר להיתר אז כלים איז מותר אן סנפיר וקשקשת. קומט אויס וואס איז די יסוד ההיתר? די צווייטע פסוק. אויב אזוי גייט דער מהלך אז די צווייטע פסוק איז considered דער מפורש ווייל there's no other option it's your mandatory ביסט forced אזוי צו לערנען פשט. זאגט די גמרא דאי מהיך הוה אמינא בכלים אף על גב דאית ליה נמי לא תאכל אז אפילו טאמער ס'האט נישט קיין סימנים אז טאמער וואלט מען נאר פון די פסוק וואלט איך געמיינט אז אין כלים אין א fish tank אפילו מיט סימנים זאל אויך זיין אסור, קומט אויס די היתר איז מער מפורש ביי די צווייטע פסוק במילא הייסט עס היתר מפורש. וואס קומט אויס פון די גאנצע גמרא די גאנצע give and take? מים אין א fish tank? וואסער אין א fish tank איז נישטא קיין שרצים וואס ליגן אין וואסער אין א fish tank איז נישטא קיין פראבלעם פון פון אפילו עס האט נישט קיין סימנים איז נישט קיין פראבלעם אבער עם כל זאת איז נאך אלץ דא א issue היינטיגע צייטן פארוואס ווייל שרצים וואס האבן פליגלעך זיי קענען פליען דארף מען מורא האבן די גאנצע צייט איז נאר אז ס'איז באשאפן געווארן דא אבער טאמער ס'קומט פון ערגעץ אנדערש דארף איך חושש זיין ס'איז אוועק געגאנגען פון די אנדערע פלאץ עס איז אנגעקומען אהער, דעמאלסט איז עס זיכער אסור, די גאנצע היתר איז נאר ווייל ס'איז נאכנישט געגאנגען אויף די ערד, ס'איז געווען אינעווייניג אין די וואסער איז עס מותר, אבער טאמער ס'קומט פון ערגעץ אנדערש אז ס'קומט אהער איז קען זיין איז עס אסור, און אפילו מ'וועט זאגן זיי קומען פון דא, דארף מען נאך אלץ מורא האבן, קען זיין זיי זענען באשאפן געווארן דא, but if they left the premises, זיי זענען צוריק געקומען, דאס איז שוין א פראבלעם. Now. שוין ווען דו האסט א sealed box מיט א שטיקעלע פלייש גייען שרצים אנקומען דארטן. די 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 זיי ווערן באשאפן דעם די זאך ווען ס'צעפאלט מאכט שימל מאכט שרצים. די נפלאות הבורא קען זיין sealed אין א lucite box. When we were in Kyle we took a tomato, put it into a bag, put it onto a shelf, a few weeks later we came back, it was full of larvae and. אלע סארט creatures. אפילו וואסער אויך. ס'דא ס'איז די אייבערשטער האט געמאכט אין nature, איך ווייס נישט וויאזוי עס. באלד רעדן וועגן דעם. אבער שלום צבי איז געקומען דאס איז perfect פאר אים ער דארף דאס זייער גוט וויסן. מהאי טעמא פירן זיך חסידים די וואס האבן short sleeves זאלן גוט צוהערן, וואס האבן נישט סתם sleeves אויף די shirts, נאר זיי האבן די אפענע sleeves. וואס איז די אפענע sleeves? פאר די וואסער. אה, זייער גוט! רעדט ער וועגן וואסער, מען האט נישט געטרינקן קיין וואסער אן א פילטער, אן א מסננת, אן א אן א sieve ווי זאגט מען עס אויף ענגליש א נו? א sifter, ממילא האבן זיי מ'פלעגט ארויסנעמען די כוס און אריינלייגן דורך די ארבל און טרינקען דורך די ארבל. ס'איז נישט קיין או יא, ס'איז א מציאות. פאר דעם דו האסט נישט קיין short sleeves, that's why I'm telling it to you, get yourself some long sleeves, it should be open, ס'איז דא ventilation, it works, ס'איז זייער לופטיג. איך וויל נישט אריינגיין קיין פרטים, איך וויל נישט אריינגיין קיין אנדערע פרטים, אבער אלע חסידישע בגדים האבן א מקור און א reason פאר דעם, און טאמער דו ווייסט נישט, there's people to ask, I don't know them, אבער עס איז דא שאלות וואס דו קענסט פרעגן און לכאורה איז דא א הסבר אויף אלעס, כשתדקדק בהם עסטו טרעפן א הסבר פארוואס ס'איז אזוי. אמר רב הונא, דא ווערט סאך גרינגער די גמרא, לא לישפי איניש שיכרא בצביותא באורתא, א מענטש זאל נישט גיסן ביר פון א גרויסע five gallon keg אריין אין א גלאז וואס מען זיפט דארטן דורך די ביר פאר מען נעמט עס אריין, so די ביר פלעגט מען סיפטן מיט אזעלכע שטרוי אדער שטעקעלעך, א בגד אמאל, און דאס האט צוריק געהאלטן די שמוץ, די ווערים, פון ארויסקומען מיט די ביר. נישט די היינטיגע ביר. From the big jar אריין אין דיין קריגל, זאלסטו עס נישט טון ביינאכט. די sifter איז געווען דארטן וואו עס איז דורכגערינען אריין אין דיין גלאז. Yes. Think about אזוי ווי די pitcher פון וואסער וואס האט אייז. Right? ס'האט, so ווען מ'וויל גיסן מיט די pitcher, טאמער טוסט עס נישט צו שנעל, ס'וועט זיך נישט אראפקומען די גאנצע דעקל, איז דא די קליינע לעכער וואס איז געמאכט צוריקצוהאלטן די שטיקלעך אייז פון ארויסרינען. So אויב אזוי זאגט רב הונא, be careful דאס נישט צו טון ביינאכט. פארוואס? ווייל דילמא פריש לעלמא צביותא, קען זיין א ווארעם עט ארויסקומען on top פון די ביר, והדר נפיל לכסא שפעטער גייט עס צוריק אריינפאלן אריין אין דיין בעכער, דו העסט נישט וויסן דערפון, גייסט עס עסן, דו גייסט מיינען עס איז מותר, but איינמאל עס איז שוין געווען פרוש פון די ביר, איז עס שוין אסור צו עסן, ווייל והעובר משום שרץ השורץ על הארץ, אויב ס'איז נישט אויף די original פלאץ, ס'האט זיך פורש געווען פון די original פלאץ, ס'גייט, ס'איז געגאנגען פון די שטיקלעך אריין אין דיין כוס, ס'האט געקראכן אביסל אויף די שטיקלעך האלץ, אויב אזוי איז א שרץ הארץ, און ס'ווערט אסור. פרעגט די גמרא אי הכי אויב אזוי דו האסט מורא קען זיין ס'איז ארויסגעגאנגען, ס'איז געגאנגען אויף די שטעקלעך און פון דארט געגאנגען אריין אין דיין כוס, במנא נמי אפילו ס'ליגט אין די כלי דארף מען אויך חושש זיין, דילמא פריש לדפנא דמנא והדר נפיל למדין, קען זיין ס'האט געטרייט ארויסצוקריכן, it got above sea level העכער פון די ביר, און נאכדעם איז צוריק אראפגעפאלן, אויב אזוי איז עס געקראכן הייסט עס שוין א שורץ וואס קריכט און ס'וואלט געדארפט זיין אסור. זאגט די גמרא, אנטשולדיגט, התם היינו רבותיה, ווען ס'ליגט נאך אין די jug, אין די glue, אין די barrel, דאס איז די natural פלאץ ווי עס איז באשאפן געווארן, דאס הייסט נאך נישט געזוכט און געקראכן, ס'איז נאכנישט געגאנגען אין ערגעץ. מה שאין כן ווען די ווארעם האט זיך אפגעטיילט אויף די העלצעלעך, דאס איז שוין נישט מקום גידולו, אויב אזוי ווערט עס שוין אסור אלץ שרץ השורץ על הארץ. פרעגט די גמרא מנא תימרא, ווי נעמסטו די היתר אז אויב it's in its natural habitat, דארט ווי עס איז באשאפן געווארן איז נישט קיין פראבלעם, ס'הייסט נישט ס'איז פרוש, ס'איז נישט קיין פראבלעם, ס'דא א similar הלכה, ווייס איך אז צו עסן בלוט איז א איסור דאורייתא, אבער טאמער ס'איז אין די מויל איז נישט קיין פראבלעם, מ'דארף נישט, איינער האט א קליינע שניט מויל דארף ער נישט שפייען און שפייען ווייל ער עסט בלוט, טאמער ס'איז נישט ארויס אינדרויסן איז נישט קיין פראבלעם, so די זעלבע זאך מיט די שרצים, טאמער ס'איז אין די natural פלאץ נאכנישט געגאנגען אויף עפעס אנדערש איז עס מותר, טאמער ס'גייט אויף עפעס אנדערש איז עס אסור. ווי זעט מען דאס? דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא אין תורת כהנים, מנין לרבות בורות שיחין ומערות, וויאזוי ווייסט מען אז לגבי אלע סארט גריבעלעך ווי ס'איז דא וואסער, דארפסט עס נישט טשעקן צו שטארק, נאר וואס דען, ששוחה ער קען זיך אראפבייגן, ושותה מהן ער קען טרינקען פון זיי, ואינו נמנע ער דארף זיך נישט זארגן, ער דארף זיך נישט צוריקהאלטן, קען זיין ס'איז דא ווערים. תלמוד לומר שטייט אין פסוק, את זה תאכלו מכל אשר במים, וואסער וואס זענען אין די וואסער זענען מותר, די ווערים וואס זענען אין די וואסער איז מותר באכילה, אבער לכאורה איז שווער, די זעלבע קשיא אזוי ווי מ'האט יעצט געפרעגט ביי די ביר, וליחוש דילמא פריש לדפנא והדר נפיל, קען זיין ס'איז ארויסגעקראכן פון די וואנט, אויף די וואנט, און נאכדעם איז צוריק אריינגעפאלן, קומט אויס ס'איז שוין געווען שרץ השורץ על הארץ, וואלט עס געדארפט זיין אסור, אלא וואס דען גייסטו מיך מוזן ענטפערן, אויף די וואנט איז נישט קיין פראבלעם, פארוואס? ווייל היינו רבותיה, דאס איז דרך גידולו דארט איז עס געוואקסן. אויב אזוי הכא נמי די שרץ אין די כלי, היינו רבותיה אויף די וואנט איז נישט קיין פראבלעם, ס'גייט אויף די שטעקעלעך, that's when you have a issue ממילא גיס עס נישט אריבער ביינאכט. אמר ליה רב חסדא לרב הונא, האט רב חסדא געזאגט צו רב הונא, תניא דמסייע לך, דיך ווייזן א ברייתא that backs up your שיטה, ווייל די פסוק זאגט וכל השרץ השורץ על הארץ, שקץ הוא לא יאכל. דער וכל קומט מרבה זיין לרבות יבחושין, א מין פליג, א מין bug וואס דרייט זיך דארטן אין די וויין קעלערן, שסיננן וואס מ'האט געסיפט, דורכגעסיפט, אז ס'זאל נישט אריינגיין אין די וויין, און ס'איז אסור באכילה, משום שרץ השורץ על הארץ. איז די reason פארוואס איז עס אסור? ער האט געזאגט ווייל שסיננן, ווייל דו האסט עס געסיפט, you separated it already. טעמא דסיננן, הא לא סיננן, טאמער ס'איז נאך naturally דארטן אזוי ווי ס'איז געווען, שרי וואלט עס געווען מותר, ס'וואלט נישט געהייסן שרץ השורץ על הארץ, even though ס'האט ארויסגעקראכן אביסל, ממש אזוי ווי רב הונא האט געזאגט לגבי די שרצים פון די שכר, ווילאנג ס'איז אויף זיין natural פלאץ, it's still okay, ס'איז נאר א פראבלעם אויב ס'קומט אראפ. ערוך השולחן ברענגט די היתר אז די שרצים, regular שרצים, די חידוש אז א שרץ וואס קריכט ארויס און ס'פאלט צוריק אריין, טאמער ס'איז אויף די ריכטיגע פלאץ ווי ער איז באשאפן געווארן it's not a problem. והא ראיה זאגט ער, טאמער וואלט געדארפט זיין די דין אז ס'איז אסור, ס'איז דאך נישט שייך צו האבן קיין twenty four hour surveillance אויף די ווערים צו מאכן זיכער אז ס'פאלט נישט, קריכט נישט ארויף און ס'פאלט נישט צוריק אריין. די תורה האט נישט געווארנט אז ס'איז א פראבלעם, די תורה האט נישט געזאגט ס'איז אסור. מוז זיין דאס איז included אין די היתר פון השורץ השרץ על הארץ, that's not included ווייל דאס איז די natural פלאץ. וויל דער ערוך השולחן זאגן based אויף דעם די פליגלן וואס פליען ארום וואס זענען באשאפן געווארן די וואסער, even though זיי פליען ארום, היות ס'איז נישט שייך צו זיין careful אז איינמאל ס'פליט אראפ זאל עס מער נישט קענען צוריקקומען, דאס איז די וועג ווי אזוי זיי זענען באשאפן געווארן, היות די תורה האט עס מתיר געווען מוז זיין אז ס'איז אויך included אין די היתר, און עס איז לכאורה א שיינע קולא. אמר שמואל, די לעצטע שורה ס"ז עמוד א', אמר שמואל, כישות שהסליעו, א מין vegetable, כ'מיין טייל ווילן זאגן zucchini, שהסליעו, ס'האט זיך געווארן פארשימלט באיבהו, ס"ז עמוד ב', בשעת ס'איז נאך connected צו די ground. איז די הלכה אסורה משום השרץ השורץ על הארץ היות ס'גייט אין די vegetable, ער כאפט אן א משל א vegetable, די עיקר ווארט איז ס'איז נאך connected צו די ground, היות די vegetable איז נאך connected צו די ground, ער walk ט אין די vegetable, האט ער, ער walk ט אין א tunnel פון די ground, אויב אזוי איז עס אסור צו עסן אלס א שרץ השורץ על הארץ. טאמער איז אבער געווארן ווערעמדיג נאכדעם וואס ס'איז געווארן אפגעריסן פון די ערד איז עס מותר אזוי לאנג ווי ס'איז קיינמאל נישט ארויסגעגאנגען לאוויר העולם, ווייל טאמער ס'הייסט נישט קיין שורץ על הארץ ביז ס'גייט ארויס און קריכט אויף די ערד. אויב אזוי קומט ארויס אבער א גרויסע חומרא, ווען דו מאכסט אויף א גאנצע פירא וואס איז sealed פון אלע זייטן, דו טרעפסט אינעווייניג דארטן א ווערים, וואלט געווען א סברה צו זאגן, אה, maybe איז מותר, ס'איז נאך קיינמאל נישט ארויסגעגאנגען. אבער יעצט דארף מען חושש זיין, קען זיין ער איז שוין באשאפן געווארן ווען ס'איז נאך געווען connected. אויב ס'איז באשאפן געווארן ווען ס'איז נאך געווען connected, איז שורץ על הארץ, ווייל דאס הייסט קרקע, עט עס זיין אסור. וויבאלד. זאגט די גמרא ליין ווען דו קוקסט דיך פאר, ער האט שוין לאנג נישט פארגעקוקט אזוי גוט, אבער you getting back to it, איך זע די כוחות קומען צוריק, you almost back to yourself. ליין ווען מסייע ליה, זאגט די גמרא אפשר קען מען ברענגען א ראיה פון א ברייתא צו די שיטה, דתני חדא, אין איין ברייתא שטייט, שטייט אין פסוק השרץ השורץ על הארץ, להוציא את הזיזין, אזעלכע מין שרצים, אזעלכע פליגלן, שבעדשים וואס זענען אין די לינזן, ואת היתושים שבכלייסים, די יתושים די אנדערע סארט פליגן וואס זענען אין אנדערע סארט עסן, טייל ווילן זאגן אז דאס איז תוס', כ'מיין די לייזי רשי זאגט דאס איז חומצה which is known as hummus, חומוס, אז די ווערים וואס דרייען זיך דארטן, ותולעת די ווערים שבתמרים ושבגרוגרות, אז ס'איז מותר טאמער זיי זענען באשאפן געווארן אין דעם זיי זענען נאכנישט ארויסגעקומען, ווייל זיי האבן נאכנישט געקראכן אויף די ערד. אבער ותניא אידך צום לערנען א אנדערע ברייתא שטייט אין פסוק לכל השרץ השורץ על הארץ, די לכל איז מרבה לרבות תולעת שבעיקרי זיתים, לאמיר מדייק זיין די לשון, די ווארעם שבעיקרי זיתים ושבעיקרי גפנים שאסורה עס איז אסור. נאר לכאורה דאס ברייתא איז א סתירה צו די פריערדיגע ברייתא. פריער האט מען געלערנט די ברייתא אז די ברייתא איז מתיר שרצים וואס זענען נישט ארויס פון די פירות. so די גמרא דא שטייט אז ס'איז אסור און די גמרא גייט שוין צו פארענטפערן. מאי לאו, אידי ואידי בפירא. מ'וועט זאגן אז ביידע ברייתות רעדן זיך די ווארעם איז געווען אין די פירא. והא באיבהו והא שלא באיבהו, די ווערים וואס זענען געווען אין די פירא אליינס, ביידע רעדן זיך אויף אזא אופן. נאר די ערשטע ברייתא רעדט זיך, ס'איז געווארן א ווארעם ווען די פירא איז שוין געווען disconnected, שלא באיבהו, ממילא ווערט נישט די ווארעם אסור ווי לאנג ס'איז נישט ארויס פון די פירא. די צווייטע ברייתא רעדט זיך, ס'איז געווארן א ווארעם אין די עיקרי זיתים, די עיקרי גפנים, ווען ס'איז נאך געווען connected צו די ground, אויב אזוי איז עס אסור אלס שרץ השורץ על הארץ, אזוי ווי שמואל האט געזאגט אז דער ווארעם וואס ווערט א ווארעם בשעת ס'איז connected איז אסור. זאגט די גמרא לא, ס'איז נישטא קיין ראיה פון דעם צו שמואל ווייל קען פארענטפערן די סתירת הברייתות און זאגן אידי ואידי באיבהו, ביידע ברייתות רעדן זיך זענען געווארן ווערנדיג ווען ס'איז נאך געווען connected. ווייל even though ווען די פירא איז connected ווערט נישט די ווארעם אסור ווי לאנג ס'איז נישט ארויסגעקומען, ווי לאנג ס'איז נישט ארויס פון די פירא הייסט עס נישט שרץ הארץ, נישט אזוי ווי שמואל. ולא קשיא, הא בפירא, הא באילנא גופא. ס'איז נישט קיין סתירה צווישן די צוויי ברייתות. די ערשטע ברייתא רעדט זיך ס'איז באשאפן געווארן within די פירא, אויב אזוי איז די די ווארעם מותר אזוי ווי מ'האט געשמועסט אויבן, ס'הייסט נישט השורץ על הארץ ווילאנג ס'איז נאך אין די פירא איז עס נאך קיינמאל נישט געווען בארץ אויב אזוי איז עס מותר. די צווייטע ברייתא רעדט זיך ס'איז באשאפן געווארן אין די בוים אליינס בעיקרי זיתים בעיקרי גפנים, די בוים איז זיכער א extension צו די ערד, הייסט עס זיכער אזוי ווי ארץ איז כשרץ השורץ על הארץ איז עס אסור. אבער א פירא וואס איז almost גרייט צו ווערן אפגעריסן, ס'איז שוין גרייט צו ווערן אפגעריסן, אפילו ס'איז שוין ס'איז נאך אלץ connected, קען זיין דאס הייסט שוין נישט ארץ, הייסט עס נישט אזוי ווי דער שרץ השורץ בו אז ס'זאל ווערן אסור. ס'דא א משנה אין מסכת ביכורים, די גמרא אין ברכות דף מ' ברענגט עס צו, דער וואס האט ביימער, ער own ט ביימער, even though ער own ט נישט די קרקע אונטער דעם, ער own ט נאר די בוים אליינס, קען ער ברענגען ביכורים און ליינען די פסוקים וואס שטייט דארטן. now, ס'שטייט דארטן האדמה אשר נתתה לי. וויאזוי קענסטו זאגן האדמה אשר נתתה לי? כ'האב דאך נישט די ערד. אבער היות דו האסט א בוים, די בוים איז considered אזוי ווי אדמה, איז האדמה אשר נתתה לי. so, based אויף דעם וויל די גמרא זאגן א reason פארוואס ווען מ'מאכט אויף א פירא פון א בוים א אדמה האסטו יוצא געווען. פארוואס? היות די בוים איז considered אדמה, איז עס א פירא מן האדמה. מהאי טעמא, יעדע פירא וואס איז א ספק העץ אדער אדמה, למשל, ס'וואקסט אויף א בוים, אבער די בוים פאלט אראפ יעדע יאר. די שרשים, שרשים בלייבן משנה לשנה, ס'איז דא א מחלוקת אין די ראשונים וועלכע ברכה מ'זאל מאכן אויף דעם. ס'איז די פסק, מאך א אדמה, און דורך דעם האסטו יוצא געווען ממה נפשך, ווייל אפילו אויף טאמער ס'דארף זיין העץ האסטו יוצא געווען. מה שאין כן, אויב האסט געמאכט א העץ, און באמת איז די ברכה א אדמה, האסטו נישט יוצא געווען. now אויף די ליסט איז דא א pineapple, bananas, ועוד נאך אזעלכע סארט פירות. גייט ארויסקומען א אינטערעסאנטע חומרא. טאמער האסטו געמאכט אויף א עפל א העץ, יעצט ווילסטו מאכן א אדמה אויף די pineapple גייסטו האבן א פראבלעם. ווייל אויב איז די אמת'דיגע ברכה פון די pineapple א העץ, האסטו שוין יוצא געווען מיט די עפל. אויב אזוי איז בעסער קודם צו מאכן די ברכה א אדמה אויף די pineapple, דאס ביסטו יוצא. נאכדעם קענסטו מאכן א העץ אויף די עפל וואס דאס ביסטו זיכער נישט יוצא מיט די אדמה פון די עפל, פון די pineapple. די עפל איז זיכער על העץ. יא, אבער איך האב אייביג געוואוסט אז. אבער בדיעבד קען מען יוצא זיין. כ'הער, כ'הער, כ'הער. Okay, we'll get back to that, good point. אזוי אויך איז דא א נפקא מינה, נישט אלעס שטייט צווישן די שורות, איך קען נישט אזוי גוט זען יעצט ביינאכט צווישן די שורות. אזוי אויך איז דא א נפקא מינה אויב מען האט געגעסן טרויבן מיט א pineapple. יעצט וויל ער מאכן א נאך ברכה, אויב איז די pineapple א אדמה, ווערט ער נישט פטור, האסט יוצא געווען מיט די העץ, די על העץ פון די טרויבן, קען ער נישט זאגן קיין בורא, אויב אויב איז עס אויב ס'איז א על העץ, האסטו יוצא געווען מיט די בורא, קענסטו שוין מער נישט מאכן בורא נפשות. כ'האב געזאגט טרויבן, שעפעלע, כ'האב געזאגט טרויבן. געגעסן טרויבן מיט א pineapple, ער האט געמאכט א על העץ יעצט, א נאך ברכה. על העץ, נאר וויין. נאר וויין. טרויבן אליינס. ווייל טאמער ס'איז א בורא נפשות, האסט געמאכט על העץ. ניין, טאמער ס'איז א אדמה, איז עס נישט על העץ. קענסט נישט, דארפסט נאך אלץ מאכן א בורא נפשות. so קענסטו נישט מאכן בורא נפשות ממה נפשך. וואס א pineapple? טאמער איז עס א, טאמער איז למשל א עפל, און דו מאכסט א על העץ, די נאך ברכה על העץ, דארפסט נישט מאכן בורא נפשות. ביסט יוצא מיט די על העץ, ווייל דאס איז אויך די על העץ. אן עפל מאכסטו נאר על העץ. ניין. אבער די pineapple, טאמער ס'איז א אדמה, האסטו א issue. Yes. דייקא נמי, כ'האב געברענגט טאקע א ראיה פון די צווייטע ברייתא. וואס? טאמער, יא, בדיעבד ביסטו יוצא מיט א בורא נפשות, אזוי ווי, כ'מיין אזוי, אז אזוי ווי א אדמה, בורא פרי האדמה ביסטו יוצא אויף העץ בין איך יוצא, כ'מיין אז מ'איז יוצא מיט א בורא נפשות, I'm not sure, אבער again this שיעור איז not for halachic purposes, מ'האט שוין לאנג נישט געזאגט אז ask your local orthodox rabbi, please, דייקא נמי, כ'וועל דיר ברענגען נאך א ראיה אז דאס די פון די פשט פון די צווייטע ברייתא, די תנא האבן געלערנט תולעת שבעיקרי זיתים ושבעיקרי גפנים, דאס איז משמע מ'רעדט נישט וועגן די פירות נאר מ'רעדט וועגן די בוים אליינס, שמע מינה האסטו טאקע א גוטע ראיה מ'רעדט דא וועגן ווערים וואס זענען געווארן ווערעמדיג אין די בוים אליינס. נאר פון די מסקנא פון די גמרא איז משמע דלא כשמואל. אבער למעשה רוב ראשונים פסק'נען אזוי ווי שמואל, ממילא א פירא וואס האט א חשש פון א ווארעם בשעת ס'איז געווען connected צו די ground טאר מען עס נישט עסן. עם כל זאת זאגט תוספות, היות די תורה האט אנגעכאפט די לשון בלשון שרץ, די ווארט שרץ מיינט ס'רוקט זיך, טאמער האסטו א בריאה וואס איז אין א shell, וואס נישט מעגליך ס'זאל זיך ארומרוקן אביסל אין די shell, אדער למשל מאכסט אויף א orange און ס'איז דא א tiny לאך און א ווארעם וואס ממש ער קען זיך נישט רוקן דארטן, ס'פילט אן די גאנצע פלאץ, נישט שייך ס'זאל קענען זיין השורץ, לכאורה וואלט געווען א צד היתר. און אזוי פסק'נט די מחבר להלכה, מ'קען מיקל זיין. ער איז נישט קיין שורץ, ער האט זיך נישט גערוקט. די רמ"א איז חושש צו די רשב"א לחומרא. so ס'איז כמעט נישט שייך מיקל צו זיין צו עסן א שרץ פון א פירא, ווייל מ'דארף חושש זיין, קען זיין ער איז באשאפן געווארן בשעת ס'איז נאך געווען מחובר, און אויב מ'איז חושש צו שמואל'ס שיטה, דארף מען מחמיר זיין. זאגט די גמרא, בעי רב יוסף, interesting שאלות. פירשא ומתא, ס'איז געווען א ווארעם, ס'איז געווארן ווערעמדיג אין די פירא, ס'איז מותר. ס'איז ארויס פון די פירא צו די ערד, but it dropped dead מיטן פאלן, immediately, ס'האט גארנישט געקראכן אויף די ערד, ס'איז נישט געווען שורץ על הארץ. מאי, וואס איז די הלכה? since ס'איז קיינמאל נישט געווען שורץ על הארץ איז עס מותר, אדער קען ס'דארף נישט physically זיך רוקן, די פאקט אז ס'איז געווען אינדרויסן, that's enough. לאמיר דיר פרעגן נאך א שאלה, מקצתו מאי, טאמער אביסל דערפון האט געטאטשט די ground, ס'האט ארויסגעשטעקט די נאז, waved with its hand and went back in. ווערט עס אסור יעצט וועגן דעם אדער נישט? א דריטע שאלה, לאויר העולם מאי, אויב ס'איז ארויס פון די פירא וואס איז אפגעריסן, סתם צו די לופט, it took a deep breath, פאר ס'האט געטאטשט די ground, האט איינער אויפגעמאכט זיין מויל און עס אראפגעשלינגען לעבעדיגערהייט. היות ס'איז שוין ארויס פון די פירא איז עס אסור, אדער קען זיין ס'האט קיינמאל נישט געטאטשט די ground, איז עס מותר. זאגט די גמרא תיקו, מיר בלייבן ביי די שאלה, און again אזוי ווי אונז ווייסן ביי די אלע שאלות, ס'איז ספיקא דאורייתא'ס, מספק אז מ'דארף מחמיר זיין. בעי רב אשי. לגג תמרה מאי, וואס וועט זיין א ווארעם וואס איז געווארן א ווארעם אין די פירא, it separated על גבי הפירא פון די outside, דאס הייסט אויף די דאך פון די פירא, איז עס מותר אדער נישט? דאס איז נישט קיין, קען זיין ס'הייסט נישט קיין פרישה וואס זאל עס אסר'ן ווייל דאס איז די natural וועג, even though די back פון די פירא מבחוץ איז זאל זיין considered אזוי ווי מקום גידולה, אדער קען זיין ניין ס'מוז זיין דווקא inside, once it's outside איז כאילו ס'האט שוין געקראכן אינדרויסן און ס'וועט זיין אסור, איז די back of די פירא, די outside layer of די פירא considered א outside זאך, א separate זאך, אדער ס'איז part פון מקום גידולה, אויב אזוי איז עס נאכאלץ איז עס נאכנישט געקראכן. נאך א שאלה, לגג גרעיניתא, ס'איז ארויסגעקראכן פון די פוט אין די תמר, און ס'איז אויף די פוט inside די פירה נאך, דו זעסט גארנישט, אן קיין microscope קענסטו גארנישט זען, מאי וואס איז יעצט, וואס איז די הלכה? צי זאג איך, אפילו איך וועל זאגן אז ווען ס'גייט אויף די back פון די פירה ווערט עס אסור, ווייל די back פון די פירה, די skin פון די פירה איז א דבר אחר, קען זיין די דאך פון די פוט וואס איז אין די פירה איז דאך מקום גידולו, אויב אזוי וועט עס נישט ווערן אסור, אדער קען זיין למעשה ס'איז ארויס פון ווי ס'איז באשאפן געווארן, it's out of the פוט, אויב אזוי איז עס אסור. How about ס'דא צוויי תמרות touching each other, מתמרה לתמרה מאי, they're touching each other און א גראבט א tunnel פון איינס צום צווייטן אן ארויסקומען צו אוויר העולם, ווערט עס אסור אדער נישט? איז עס א שרץ א שורץ א לץ האט זיך גערוקט אדער ניין סדארף קודם זיין exposed to the air טאמער נישט איז עס נישט אסור תיקו בלייבן ביי די שאלה אזוי האט מען פריער געשמועסט מען דארף מחמיר זיין now די רמ שרייבט להלכה די אלע ספיקות זענען איסור דאורייתא דארף מען מחמיר זיין די ווערים עלן זיין אסור now וואס איז מיט ווערים וואס מען טרעפט אין מעהל האסט א גרויסע ס'הייסט א silo היינט די bakeries רוב bakeries באקומען קומט אזוי ווי א מילך truck א gas truck אנגעשטאפט מיט מעהל מיט flour און ס'פאמפט עס אריין ס'דא איין bakery אין בארא פארק גראס וואס איך מיין די פון די איינציגסטע bakeries וואס ברענגען נאך קארן ברענגט איז אויך דא דאס forget איינער וואס נוצט דאס נישט איז דאכט זיך מיר נאר דא איין bakery אין בארא פארק גראסס bakery וואס ברענגט נאך זעקלעך מעהל מוצאי פסח איז דא אסאך פרומע וואס נעמען אלץ ישן קויפן דווקא דארטן נישט פון די ישן כ'האב געזאגט ישן על כל פנים איז די שאלה יעצט דארף מען הייסט דאס אזוי ווי מקום גידולו אין די sack פון מעהל איז צו זיין מותר אדער ניין דאס הייסט נישט מקום גידולו איז די ראשונים זאגן די שך פסק'נט אזוי אז מקום גידולו איז נאר א היתר אויב האסט נישט געקענט טראגן אן דעם, האסט liquid אין א can קענסטו נישט ארום טראגן אן דעם, דאס הייסט מקום גידולו טאמער די ווארעם איז דא, מה שאין כן מעהל וואס דו קענסט ארומרוקן איז פארוואס זאל מען נישט הייסט עס נישט מקום גידולו, אויב אזוי הייסט עס שוין א שורץ על הארץ און ס'וועט זיין אסור. כ'דענק אמאל פרעגן מיין טאטע עליו השלום פארוואס מ'איז נישט מקפיד ביי אונז אזוי אין די bakeries וועגן ישן, פארוואס פארוואס ביי חסידים האט נישט מקפיד געווען, עס איז דאך דא די גרויסע שמועסן די famous שמועסן, אבער נאך זיך ר' חזקאל ראטה, די chance פון ווערעם אין ישן איז אזויפיל מער ווי אין פרישע סחורה, ממילא דאס איז אכט לאווין יעדעס מאל, versus א שאלה פון אפשר קען זיין ס'איז דאורייתא, וואלט אסאך נישט דאורייתא, וואלט אסאך נישט קיין פראבלעם בכלל, ממילא that's a much bigger issue. אמר רב ששת בריה דרב אידי, קיקיונא אסירא, ווערים וואס מען טרעפט אין די לעבער אדער אין די לונגען פון א בהמה, טאר מען נישט עסן, מאי טעמא, פארוואס זאל עס נישט זיין מותר? אזוי ווי ווערים אין א פירה איז מותר ווילאנג עס איז נישט ארויס, אויב די ווארעם איז נאך אין די בהמה זאל עס זיין מותר, זאגט די גמרא ווייל מעלמא אתי, ס'קומט פון די floor, די בהמה האט עס געגעסן און that's how it made its way in. מתקיף לה רב אשי אי מעלמא אתי, טאמער ס'קומט אריין די natural וועג, דעמאלטס לישתכח דרך בית הראי', וואלט עס געדארפט, וואלט מען עס געדארפט טרעפן אויפן וועג ארויס, די natural way on the way to waste, וואלט עס דעמאלטס געדארפט ארויסקומען, נישט צווישן די לונגען און די לעבער, היות מען טרעפט עס נישט דארט, לכאורה קומט עס נישט פון די עסן, נאר ס'איז געבוירן געווארן inside די בהמה, אויב אזוי היות ס'איז קיינמאל נישט ארויסגעקומען זאל עס זיין מותר, איז איכא דאמרי אמר רב שישא בריה דרב אידי קיקיונא שרי די ווערים טאקע אין די לעבער און די הארץ און די און די לעבער און די און די לונגען איז טאקע מותר, ווייל מאי טעמא, ווייל מיניה גבלי, ס'איז באשאפן געווארן פון זיך אליינס, ס'הייסט נישט קיין שרץ השורץ על הארץ. ואמר רב אשי, פשיטא, דאס איז פשוט אז ס'איז מותר, דאי מעלמא קאתי, ווייל אויב ס'וואלט געקומען פון אינדרויסן, לישתכח דרך בית הארי וואלט מען עס געדארפט טרעפן אויפן וועג ארויס און since we found it deep inside איז נישט קיין פראבלעם. פירט אויס די גמרא להלכה למעשה, והלכתא קיקיונא אסירא, די ווערים זענען אסור, מאי טעמא? ווייל מיינם ניים, למעשה ווען די בהמה שלאפט, ועיילי ליה באתייה, קריכן אריין די ווערים דורך די נאז, פון דארט גייט עס צו די windpipe, פון דארט גייט עס צו די לונגען, און פון דארט גייט עס אריבער צו די לעבער, קומט אויס זיי קומען פון אינדרויסן, ס'איז שוין רוחש על הארץ, און משום ספק זה איז עס אסור צו עסן. זאגט די גמרא, דארנא דבישרא, די ווערים וואס מען טרעפט צווישן די skin פון די בהמה און די פלייש, מען נעמט אראפ די skin און מען טרעפט דארטן ווערים אונטער די skin, איז די הלכה אסירה ס'איז אסור, אבער דכוורי שריין, די ווערים וואס מען טרעפט אין די פיש, זיי זענען מותר, און די reasons פארוואס ס'זאל זיין א חילוק צווישן א בהמה versus פיש וועלן מיר זעהן אין די גמרא. אמר ליה רבינא לאימיה, האט רבינא געזאגט צו זיין מאמע, אבלע לי ואנא איכול, ווען דו האסט ווערים, מיש עס אויס, מאך געפילטע פיש דערפון, מיש עס אויס, don't separate it completely, און איך האב איך האב נישט קיין issue דערמיט. so, די רש"י איז מדייק, תני אותם מיינט, נישט אז זאלסט עס נעמען, נעם ווערים פון די טאפ דא און פאק עס אריין אין די פיש, ניין, לאז די פיש אזוי ווי עס איז געווען, אפילו עס איז דארט דא ווערים שטערט מיך נישט. ברענגט פון דעם די פרי חדש א ראיה אז א דבר מאוס, א עקלדיגע זאך, א מענטש עקלט זיך דערפון, וואס די מענטש ווייסט נישט וואס ס'איז, לאמיר זאגן א מענטש ווען ער ווייסט אז ס'איז גאלערעטע, וואלט ער עס קיינמאל נישט געטאטשט, ווען דו זאגסט אים אז ס'איז א נייע סארט אייז קוגל און ער עסט עס and he loves it, נישט קיין פראבלעם, ביסט נישט עובר בל תשקצו. ווייל רבינא האט דא געזאגט פאר די מאמע ווילאנג איך ווייס נישט דערפון, I don't mind, it's okay, אפילו ער עקלט זיך פון ווערים, אבער טאמער ס'איז אריינגעמישט זאג מיך נישט דערוועגן and it's fine. אמר ליה רב משרשיא בריה דרב אחא לרבינא, מאי שנא מההוא דתניא, פארוואס איז דאס אנדערש ווי די ווערים פון די פיש וואס ביסט מתיר צו עסן? אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, ואת נבלתם תשקצו לרבות הסדרנים שבהמה, די ווערים פון די בהמה זיי זענען אסור באכילה, even though זיי זענען באשאפן געווארן אין די בהמה, זיי זענען קיינמאל נישט ארויסגעגאנגען, פארוואס זאל זיין א חילוק צווישן די ווערים אין א בהמה וואס זענען אסור, צו די ווערים אין די פיש וואס דו זאגסט ס'איז מותר? אמר ליה האט רבינא געזאגט צו רב משרשיא הכי השתא what are you comparing? בהמה בשחיטה הוא דמשתריא, א בהמה ווערט מותר נאר דורך שחיטה, in other words ס'איז אסור, ס'איז מותר נאר דורך שחיטה, והני מידי לא קא מהני להו שחיטה, דער ווארעם העלפט נישט קיין שחיטה, אויב אזוי באיסורייהו קיימן, בלייבן זיי ווייטער מיט די איסור, די שחיטה doesn't help מתיר צו זיין די ווערים, זיי דארפן דאך נישט האבן קיין שחיטה, it doesn't do anything. אבל דגים, סתם פיש, באסיפה בעלמא משתרי, מ'קען דאס ארויסנעמען, and that's good enough, אויב אזוי איז נישטא קיין אבר מן החי, והני כי קא גבלן, בהיתרא קא גבלן, ווען זיי ווערן אריינגעמישט אריין אין די טשולנט פון די פיש, איז עס נישטא, איז עס מותר, אויב אזוי איז נישטא קיין פראבלעם צו עסן. now, אלע יארן האט מען געוואוסט, ס'דא פיש וואס מ'דארף בודק זיין, אדער קויפן נאר פון א גוטע store, לאמיר זאגן די Winnipeg white fish, איז דארט די שאלה די ווערים קומען אין די קישקעס, אז מ'פלעגט רוב white fish וואס מ'פלעגט אמאל עסן פלעגן זיין Winnipeg white fish, און מ'לערנט ארויס אז היות ס'קומט פון די עסן אינדרויסן איז עס זיכער אסור, אויב ס'קומט פון אינדרויסן פון וואס ס'עסט איז אין די קישקעס, אבער א גוט געשעפט, די חשוב'ע געשעפטן האבן געוואוסט וויאזוי צו clean ען די פיש בשעת די קישקע איז נאך געווען גאנץ איז כמעט די ווערים איז נישט געווען מיט קיין problems, ווייל טאמער ס'איז אין די פלייש איז נישט קיין פראבלעם, ס'קומט פון די קישקעס, האט מען ארויסגענומען די קישקעס גאנצערהייט, ממילא נישט געווען קיין פראבלעם. אבער די ווערים וואס ווערן געבוירן אין די פיש, זאגט דאך די גמרא אז ס'איז מותר. now ס'דא א ווארעם וואס מ'האט געפונען די לעצטע צען פופצן יאר, ס'הייסט Anisakis. Anisakis בעצם מ'טרעפט עס אין די פלייש פון די פיש, אין אין די wild די real ים פיש, די wild caught salmon, די flounder פיש, און ס'איז געווען א גרויסע מחלוקת, וואס? so ס'איז געווען א גרויסע מחלוקת, היות ס'געשענט אין די פלייש קען האבן אסאך געהאלטן אז ס'איז מותר, אבער ס'דא וואס טענה'ן מיט אסאך הוכחות אז זיי קומען יא פון אינדרויסן און ממילא איז עס אסור. למעשה רוב פוסקים אין אמעריקע, רוב בעלי מכשירים אין אמעריקע זענען מתיר, די עדה החרדית און נאך די רבנים ארץ ישראל זענען געבליבן להחמיר. so רוב הערינג, חוץ פון baby salmon און laks which is also salmon, laks איז just another וועג, אנדערע וועג וויאזוי מען smoke ט עס, זענען מאכן זענען מיט ווערים, אין ארץ ישראל איך ווייס די מנחת יצחק האט זייער שטארק מחמיר געווען, דער ראחמיסטריווקער רבי לאזט נישט אריינברענגען קיין הערינג אין זיין בית מדרש, וועגן דעם האלט ס'איז infested מיט ווערים מען טאר עס נישט עסן. וואס? ס'איז זייער קעגן הערינג. איך האב זייער ליב, איך האב א שוואכקייט פאר הערינג, און איך האב געהאט א זיידע וואס ער איז געווען עטליכע ניינציג יאר א חשוב'ע איד א תלמיד חכם, נישט אזוי, די קאפ איז שוין נישט געווען אזוי קלאר, מען האט אראפגעלייגט א שטיקעלע הערינג איז געווען א שמייכל, so איך בין א חסיד פון הערינג, so איך מילא, איך גארנישט אקעגן הערינג, but טאמער ס'איז א שאלה, איך ווייס נישט, don't test me, איך ווייס נישט אויב איך קען ביישטיין די נסיון, לייג נישט קיין הערינג אין front פון מיר, על כל פנים, אבער ר' דוד שמואל האט געזאגט ער האט געפרעגט פון א certain דיין, וועגן עפעס איינע פון די פיש וואס האבן די Anisakis, און ער זאגט, דער דיין זאגט אים אז ס'איז אסור. זאגט ער, אפשר האט דאך א גוטע הכשר. פרעגט אים, דער דיין געבט א הכשר אויף די ווערים אויך? in other words, ער האט בשום אופן נישט געוואלט אראפקריכן און איך וואלט וחיידער, די איינציגסטע salmon וואס זיי געבן יא, די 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 פיש אויף שטעקענעס די אלע סארט זאכן, ס'דא א וואס? ניין, נאר טאמער ס'איז minced. נאר טאמער ס'איז צומאלן און נאכדעם צוריקגעלייגט, ווייל טאמער אפילו ס'איז דא א ווארעם, איינמאל ס'איז minced ווערט עס שוין בטל בשישים, איז שוין נישט קיין פראבלעם, but anything else איז מען מחמיר אין די אין די באבע מעשה. וואס? ריסק מאכט עס גרינגער, ס'איז שוין מער נישט קיין בערי, אזוי ווי זאגסט ס'איז נישט קיין בערי, איז עס שוין גרינגער. אזוי פארשטיי איך. קען נישט פון נעכטן. מלכות ווייס איך נישט. לאמיר צוענדיגן. תנו רבנן, האבן געלערנט אין א ברייתא. שטייט אין פסוק, כל הולך על גחון וכל הולך על ארבע עד כל מעביר רגליים, לכל השרץ השורץ על הארץ, לא תאכלום כי שקץ הם. זאגט די ברייתא, הולך על גחון, וואס מיינט דאס? זה נחש, ס'איז א שלאנג. כל הולך על גחון איז עפעס מרבה, לרבות השלשול, דאס איז א worm. וואס איז די חילוק צווישן א worm? א שלאנג האט א שדרה. bloodsucker איז א worm, איז א משל פון א worm. so א א א א שלאנג האט א שדרה און ס'רוקט זיך מיט muscles. א worm האט נישט קיין שדרה, ס'האט נישט קיין ביין, ס'רוקט זיך דורך רוקן איין part נאך די צווייטע, ס'דרייט איין שטיקל אויף אמאל, די נעקסטע און אזוי, that's how he moves around. דאס איז די כל איז מרבה אפילו worms as well. יא. but ס'האט נישט קיין שדרה, די שדרה איז וואס disconnect די living flow, ואת הדומה לשלשול על ארבע ואת הדומה לשלשול. על ארבע זה עקרב וכל הולך לרבות את החפישית ואת הדומה לחפישית אנדערע סארט bugs. למרבה רגליים זה נודל, וואס מען רופט היינט א centipede, אין ארץ ישראל הייסט עס מאה רגליים ווייל ס'האט הונדרעט פיס, center מיינט הונדרעט, right? Century מיינט הונדרעט יאר, די אלע זאכן, half a century מיינט פופציג יאר, so. וואס איז א centipede און א millipede? Centipede, so מיינט אז ס'האט הונדרעט פיס. עד כל לרבות את הדומה ואת הדומה לדומה אלע זענען אסור. תניא מ'האט געלערנט אין א ברייתא, רבי יוסי בן דרבסקס אומר לוויתן דג טהור הוא, לוויתן בעצם איז א ריינע פיש, שנאמר שטייט אין פסוק ביי די לוויתן גאוה אפיקי מגינים, שטייט נאך א פסוק דארט תחתיו חדידי חרס, דרש'נט מען אפיקי מגינים אלו קשקשתים שבו, דאס זענען די scales וואס protect ן עס אזוי ווי א shield, תחתיו חדידי חרס, ס'דא די שארפע פליס פעדערן אלו סנפירין שפורח בהן וואס מיט דעם שווימט ער, זעהן מיר אז די לוויתן איז א כשר'ע פיש, ס'האט קשקשת און ממילא איז א כשר'ע פיש. נאר ס'דא וואס פרעגן וואס איז די חידוש? אוודאי איז די לוויתן כשר, ס'איז לכאורה מ'גייט זיך ברענגען ביי די סעודת המשיח, מ'גייט דאך נישט געבן דארטן קיין טרייפות, ס'איז דא וואס ענטפערן based אויף די מדרש ביי סעודת הצדיקים לעתיד לבוא שטייט ס'וועט זיין די שור הבר, ער הייסט בהמות, שטייט דארטן אויך אז די לוויתן גייט מלחמה האלטן מיט די שור הבר און מ'גייט אים שעכטן, גייט שעכטן די שור הבר מיט די סנפירין פון די לוויתן. פרעגט דער מדרש א נייע סארט וועג פון שעכטן, זייט ווען איז סנפירין פליס פעדערן כשר צו שעכטן? איז ענטפערט דער מדרש א special היתר, תורה חדשה מאתי תצא, עס גייט זיין נייע rules און regulations, און ממילא על פי זה גייט אויסקומען אז די לוויתן בעצם איז א דג טמא, נאר ס'גייט ווערן ריין, תורה חדשה מאתי תצא, און לכאורה אין ירושלמי איז אויך משמע אז ס'איז א טמא'נע פיש, און דארט הדרן עלך אלו טריפות, הדרן עלך אלו טריפות. הדרן עלך אלו טריפות. אין די פרשה שטייט אנשי הצבא בזזו איש לא. זאגט די הייליגע אגרא דכלה, אנשי הצבא, זאגט ער, דאס מיינט די דערהויבענע אידן, זיי זענען די צבא השם. בזזו, מאכן אוועק, זיי זענען מבטל, איש לא, איינער וואס טראכט נאר פון זיך, just א PSA א הדרכה, א דערהויבענע איד מאכט נישט אוועק סתם א מענטש, א מענטש וואס טראכט נאר פון זיך, ער וועט אוועק מאכן, on that note, thank you for listening, have a wonderful evening.